Merhaba, adım Bruce. Sizle benim ortak bir noktamız var. Uyku apnesi. Ve biz yalnız değiliz. 20 milyondan fazla Amerikalı aynı sorunu yaşıyor ama dünya genelinde bu sayının ne kadar fazla olduğunu tahmin edebiliriz. Ancak size çok iyi bir haberim var. Hiç endişelenmeyin. Her şey çok güzel olacak. İşte bunun nasıl olacağını size anlatmak için buradayım. Bu cihazı takınca belki şaka mı yapıyorsunuz? Her gece bununla mı uyuyacağım diye soracaksınız. Ne düşündüğünüzü çok iyi biliyorum. Benim de uyku apnesi tedavime başlamamın üzerinden çok zaman geçmedi. İnanın başta benim de bunu nasıl kullanacağıma dair şüphelerim vardı. Ama artık tek bir şüphem dahi kalmadı. Ve eminim ki sizin de kalmayacak. SPAP tedavisine başlar başlamaz kendinizi fiziksel ve duygusal olarak ne kadar iyi hissettiğinizi göreceksiniz. Kim daha sağlıklı ve mutlu yaşamak istemez ki? Bana inanın, kullandıkça programa uyum sağlamanız daha da kolaylaşacak. Doktorunuzun da tedaviye yönelik tavsiyelerini dinleyin. Tıpkı benim gibi endişe duymadan ve tereddüt etmeden bu cihazı güvenle kullanmaya başlamanız çok kısa bir zaman alacak. Size söyleyebileceğim tek şey, o gün tahmin ettiğinizden de kısa bir süre içinde gelecek. Merak etmeyin. Kullanmaya devam edin. Bu hastalıkla ilgili neler öğrendiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Obstrüktif uyku apnesi, üst solunum yolundaki dokuların uyku boyunca tekrarlayıcı olarak tıkanmasıdır. Bu da havanın akciğerlerimize girmesine engel olur. Buradaki kaslar gevşemeye başlayınca hava da dar bir kanaldan süzülmeye başlar ve bu da horlamaya neden olur. Uyku apnesi kalbe, beyne ve diğer organlara oksijen gitmesini engeller. Bu da uykumuzda 1 dakikaya kadar nefes alamamamıza neden olur. Uyku esnasında nefes almamızın geçici olarak yüzlerce defa durduğunu öğrendiğimde tek kelimeyle şok oldum. Ben de neden hiçbir zaman derin bir uykuya dalamadığımı ve uyandığımda da kendimi dinç hissedemediğimi hep merak ediyordum. Size de tanıdık geldi mi? Sizi bilemiyorum ama ben kendimi sürekli yorgun ve bitkin hissediyordum. Üstelik gün içinde sık sık araba kullanmam gerekiyordu. Ve direksiyon başında birkaç defa neredeyse uykuya dalmak üzere olduğumu fark etmiştim. Bütün bunlar oldukça korkutucu. Daha da fazlası, eğer uyku apnesini tedavi ettirmezsek, araştırmalar gösteriyor ki sizin ve benim gibi insanların yüksek tansiyon, kalp krizi, felç, şeker hastalığı ve hafıza kaybı riski diğer insanlara göre oldukça fazla. Evdeyken ve seyahatteyken SPAP terapinizi kullanarak bu riskleri oldukça azaltırsınız. Bütün bunları ve daha fazlasını göz önünde bulundurunca SPAP terapisinin sağlığınız için ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Alkol ve kilo alımı uyku apnesini kötü yönde etkiler. Bu yüzden SPAP cihazınızın basıncının yeniden ayarlanması gerekebilir. Tamam. Bu sorun hakkında konuştuğumuz yeter. Artık ne yapacağımızı konuşalım. Doktorlar, Devilbis SPAP cihazı kendi payına düşeni yaptı. Biz de kendimize bakalım diyorlar. Bizim tedavi programlarına uyma kararını vermemiz gerekiyor. Evet, daha önce belirttiğim gibi başlangıçta biraz zor görünüyor. Ben her zaman ön yargılı olmamam gerektiğini düşündüm. Her yeni şeyde olduğu gibi SPAP terapisinde de adaptasyon süreci var tabii. Başta ben de acaba bunu ne kadar takabilirim diye düşündüm ama bütün endişelerim hemen gitti. Hatta şimdi onsuz uyumayı hayal bile edemiyorum. Çünkü eğer onu kullanmazsam ertesi gün nasıl hissedeceğimi çok iyi biliyorum. Bu maskeyi ilk taktığımda eşim acaba ne düşünür diye biraz çekindim doğrusu. Aynı zamanda acaba maskeden gelen sesten dolayı rahat uyuyabilir miyim diye endişelendim. Hepsinden de öte bununla uyuyabilecek miyim diye düşündüm. Durun tahmin edeyim. Siz de kendinize aynı soruyu sordunuz öyle değil mi? Eğer sormadım derseniz şaşırırım doğrusu. Çünkü hepimizin bu gibi şüpheleri olması son derece doğal. Son zamanlarda yapılan araştırmalar, SPAP terapisinin çiftlerin yaşam standartlarını da arttırdığını gösteriyor. Gece boyunca horlamadan ya da nefes darlığı çekmeden uyuyamayan biri olarak şunu söyleyebilirim ki, araştırmacılar SPAP kullananların daha iyi uyuduklarını kanıtladı. Aynı zamanda uyandıklarında da kendilerini daha zinde hissediyorlar. Unutmayın, sadece SPAP kullanmaya alışmanız gerekiyor. Eşinizin de bir süre buna alışması gerekebilir. Başlangıçta uyum sorunu olursa bir süre onun sizden önce yatmasını tavsiye edebilirsiniz. Size iyi bir haberim daha var. Devilbis SPAP oldukça sessiz çalışan bir cihazdır.
Böylece eğer eşiniz sizden önce yattıysa, cihazı açtığınızda sesten rahatsız olmayacak ve ikiniz de sabaha kadar deliksiz uyuyacaksınız. Nasıl göründüğünüzü düşünmeyin bile. Eşim gayet nazik bir şekilde rahatça uyuduğunu söyleyerek bu düşünceyi kafamdan atmama yardımcı oldu. Horlamadığım için de oldukça mutluydu. Tabii bunlar işin şakası. Eşiniz ya da aile fertlerinden birisinin SPAP terapisini kullanma konusunda sizi desteklememesi oldukça nadir bir durumdur. Çünkü unutmayın ki onlar da sizin için en iyisini isterler. Ve tabii siz de. İlk defa taktığımda ne kadar tuhaf geldiğini hatırlıyorum. Şimdi anlatacaklarım endişemin üstesinden nasıl geldiğime dair size de bir ipucu olsun. Kendinizi adım adım rahatlatın. Maskenizi SPAP cihazına bağlayın ve cihazı açın. Televizyon izlerken, okurken, hatta internette gezinirken maskeyle nefes alma egzersizleri yapın. Bunu yaparken de basit rahatlama egzersizleri uygulayın. İlk olarak birkaç defa derin nefes alın ve vücudunuzdaki stresi atın. SPAP ünitesini açarken maskeyi yüzünüze yerleştirin. Gözlerinizi kapatın ve kafanızdaki bütün düşünceleri atın. Hava basıncı boğazınızın arka kısmına doğru giderken dudaklarınız kapalı olsun ama dudaklarınızı kasmayın. Üst solunum yolunuzun basınç tarafından açıldığını düşünün. Nefes alın ve verin. Rahatlamaya odaklanarak yavaş yavaş nefes almaya devam edin. Bunu alışkanlık haline getirene kadar şekerleme yaparken SPAP ve maskenizi kullanmaya çalışın. Şekerleme yaptığım bir günü hatırlıyorum da uyandığımda kendi kendime dedim ki, "Hey, artık bunu uyurken de kullanmaya hazırım." İlk haftalarda SPAP cihazımı gece uyurken 3-4 saat kadar kullandım. Ondan sonra ise bütün gece maskemi hiç çıkarmadan uyumaya başladım. Devir SPAP'ın az basınçta çalışmasını sağlayan, erteleme ve sizin isteğinize göre yavaşça artan rampa özelliği de var. Bu erteleme ve artma özelliği sizin çok daha rahat uyumanızı sağlar. Herkesin farklı bir bünyesi olduğunu unutmayın. Bu nedenle cihaza hemen uyum sağlamanız gerektiğini düşünmeyin. 5 günde bir sonraki adımı göz önünde bulundurun. Endişelenmeden eğer daha fazla zamana ihtiyacınız varsa, daha yavaş veya bir sonraki adıma geçmek için kendinizi artık hazır hissediyorsanız daha hızlı bir şekilde hareket edebilirsiniz. Kendinizi zorlamayın. Çünkü herkes bu uyum sürecinde biraz sabırla ve olumlu yaklaşımla rahatça adapte olabilir. Bana inanın. Gerçekten bu sizin de yapabileceğiniz bir şey. Uyum sürecinde eğer memnun kalmazsanız umudunuzu kaybetmeyin. Sizin için uygun olabilecek başka yöntemler için doktorunuza veya klinisyene danışın ve yalnız olmadığınızı unutmayın. Amerikan Uyku Apnesi Derneği'nin sponsor olduğu birçok yerel destek gruplarımız da var. Uyku apnesi olan kişilerle konuşup daha fazla bilgi de edinebilirsiniz. Web sitelerini ziyaret etmeniz yeterli. www.sleepapnea.org Ekstra önemli bilgiler ve size en yakın grubu öğrenmek için tıklayın. Tecrübelerime dayanarak herhangi bir desteğe ihtiyaç duymadan sizin de SPAP ile kendinizi oldukça rahat hissedebileceğinizi söyleyebilirim. Uyku kalitenizi artırmak için işte size birkaç tüyo daha. Düzenli bir programı takip etmek için geceleri aynı saatlerde yatıp sabahta aynı saatte kalkmaya çalışın. Evet, hafta sonları bile. Her gece aynı düzende yaşayın. Dişlerinizi fırçalayın, bir şeyler okuyun ve yatın. Eğer uykunuz varsa hemen yatın. Geç saatlerde ağır yemek yemekten, alkolden, kafeinden ve nikotinden kaçının. Uyku apneniz olmasa bile bunlardan uzak durmanızda fayda var tabii. Aynı zamanda odanızı da uyku için uygun bir hale getirmeniz gerekir. Loş ve serin bir ortam hazırlayın. Yatarken televizyon izleme alışkanlığınızı en aza indirin. Ve işte uyku apneniz ve SPAP terapiniz için birkaç şey daha. Ben buna başarı çemberi diyorum. Araştırmalar, düzenli SPAP kullanımının enerjinizi daha da artırdığını, kilo vermekte, uyku apne sendromunu azalttığını göstermekte. Bütün bunlara ek olarak konsantrasyonunuz, hafızanız ve dikkatiniz iyi bir uykuyla olumlu yönde değişecek. Hayata daha farklı bakacaksınız. Bu nedenle uyum sürecinden sonra sonucun ne kadar mükemmel olacağını aklınızdan hiç çıkarmayın. Bana inanın, SPAP hayatınızı değiştirecek. Benimkini değiştirdi. Şimdi sıra sizde. Çok yakında sizin de harika bir uyku düzeniniz olacak. Ve tabii daha sağlıklı bir şekilde. Cihazınız ve tedavinizle ilgili tüm sorularınız için Kare Medikal ile iletişime geçebilirsiniz.